Раҫҫей Федерацийӗн Строительство министерстви 31 ҫул каялла ӑшӑпа тивӗҫтерекен коммуналлӑ сетьсене упрас йӗркене ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫул айккинчен 3 метр шаларах вырнаҫтармалла. Ку упранакан лаптӑк шутланать. Документпа килӗшӳллӗн унта нимӗнле строительство ӗҫӗсем ирттерме юрамасть. Капмар йывӑҫсем лартни те саккуна пӑсни шутланать. Республикӑна ӑшӑпа тивӗҫтерекен Т плюс пӗрлешӳ ку лару-тӑрӑва тимлесех тӑрать. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Шупашкарти Тукташ урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче склад проезчӗпе иртекен ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫирӗплетнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарнӑ. Вӗсен таврашӗнче ҫитменлӗхсем ҫук. Ку тӑрӑхсенче саккуна ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ӑшӑ сечӗсен ҫывӑхӗнче автомобильсене бензинпа, газпа тивӗҫтерекен станцисем пулмалла мар. Ҫавӑн пекех машинӑсем лартсан спорт лапамӗсем, пахчасем, гаражсем, общество транспорчӗ чарӑнакан вырӑн пулсан вӗсене илсе пӑрахтараҫҫӗ. Сыхламалли лаптӑкра ҫӳп-ҫап пӑрахма, каяшсем тӑкма, ҫунтарма юрамасть. Республикӑна ӑшӑпа тивӗҫтерекен Т плюс пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем кунти лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Ытти муниципалитетшӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл ӑшӑ парассипе шанчӑклӑх пултӑр тесе ҫав конструкцисене ан ванччӑр тесе, вӗсене тытса тӑма меллӗрех пултӑр тесе и ҫынсем валли, и выльӑх-чӗрлӗх килте тытаканнисем валли хӑрушсӑрлӑх пирки. Потому что если трубе шӑтрӑ пулсассӑн вӗри шыв ҫияла тухма пултарать. И ҫынсем вӗри шывпала пиҫсе кайма пултараҫ. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗнӗ Шупашкарти Симӗс бульварта ҫитменлӗхсем пурах. Вӗсене коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен Т плюс пӗрлешӗвӗн предписанипе ӗҫлеме тивет. Ӑшӑ сечӗсен лаптӑкне ача-пӑча лапамӗн пӗр пайӗ лекет. Енчен те ҫавӑн пек нарушенисем тупрӑмӑр пулсан, упранмалли зонӑра ҫавӑн пек йывӑҫсем или строительство темскер япалисем пур пулсан эпир малтан, конечно, администраци, хула администрацийӗсене пӗлтеретпӗр. Кайран унта уже вӗсемпеле пӗрле ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Тухса, вырӑнне тухса акцем составлять тӑватпӑр, унта фотографисем тӑватпӑр. Кайран вара ҫав хуҫисемпеле малалла ӗҫлетпӗр. Енчен те усемпе те ӗҫ тухмарӗ пулсан вара уже малалла законодательный енӗпе ӗҫле пуҫлатпӑр. Пирӗн предприяти балансӗнче почти 1000 километр ҫавӑн пек ӑшӑ паракан трубасем, вӗсене пӑхса тӑратпӑр. Республикӑна ӑшӑпа тивӗҫтерекен Т плюс пӗрлешӳ ку лару-тӑрӑва тимлесех тӑрать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Павел Иритков, Игорь Зверев.